ja uuele ringile minnakse järjestuses siis Hendrik esimene, Kuldar kindla teisel kohal, Richard kolmas, Bruno neljas, Tõnu viies, Mart Lista kuues. Ja Richard president stardisel ka alguseks esimeseks, Kuldar kolmas. Mart neljas, Tõnu viies, Bruno kuues, Jüri seitsmes ja Ekedon kaheksas. Vabandan Priit Pärna ees, et ekslikult pidasin seda Jüri Vesterit ja luban ennast parandada. Ju siis Priit Pärna sõidab rajal kerega, mis kunagi meenutas Jüri Vesteri autokeret. Ees, peale Teibeltoppi auto katusel, ette vaatus Priit. Väga vaba. Pukki ees, esimesel Teibeltoppil on After 3 minutes, the top driver of car 1 in first place, followed by car 2 in second place, followed by car 3 in third place, followed by car 4 in fourth place, followed by car 6 in fifth place. Kolme korralikult sõidetud, Hendrik esimene, Richard teine, Kuldar kolmas, Mart neljas, Tõnu viies, Bruno kuues, Priit seitsmes, Eke kaheksas. Viis minutit sõidetud, 5 minutit sõita. Hendrik esimene, Richard teine, pluss 4,3. Kuldar kolmandal kohal, auto teisele kohale 5,9.
neljas Mart, viies Tõnu, nende vahe 3,3 sekundit. Tõnu järel 6. kohal Bruno, kaotus Tõnule 1,7. Priit 7, Seke 8. After 6 minutes, the top drivers are car 1 in first place, followed by car 2 in second place, followed by car 3 in third place, followed by car 6 in fourth place, followed by car 4 in fifth place. Ettevaatus, Kulvar, rada uuesti vaba. Sõidu lõpuni 3 minutit. 3 minutit sõita. Ja hetkel on siis kõige tulisem võistluspaar Tõnu Toomingu ja Bruno Vaheri vahel. Two minutes left. Sõidu lõpuni 13 minutit. Minut 37. One minute left. After 9 minutes, the top drivers are car 1 in first place, followed by car 2 in second place, followed by car 3 in third place, followed by car 6 in fourth place, followed by car 4 in fifth place. Ettevaatus, 45 seconds left. rada vaba. Seconds left. Seconds left. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Report landing done. Mehaanik number 5 sinu rajoonis auto katusel. Cool Dario is done. Eat Tom Pop done. Uno Vengi done.
Hendrik Lamy done. ma läksin Richardiga võidu sõitma ja siis padasin ära. Pride Karna done.